Hola amigos, ya estamos en el aeropuerto porque como les dijimos nos vamos a ir de viaje a Cancún y pues sí, estamos aquí esperando en la sala. Pues ya estamos aquí esperando el vuelo que sale como en 2 horas y vamos a desayunar y a comer algo antes de irnos y ya después vamos a tomar el vuelo de Chetumal, de México a Chetumal y ahí vamos a estar unos días y después vamos a ir a Cancún. Pues ya estarán viendo en el video y pues ya ahorita nos vemos por ahí. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental under the cap. A piece of game, I'm in love how you chat. Watching every step of the paper, the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give it this love. Hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you. Baby, I'm like Gotti. It's how hypnotic the way you move. That's why I wanted to get to you. And I would not like to play with you. Moves how hypnotic. No lie. Tell you never meant to. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Tell you never meant. No lie. Hypnotize for another one. It's alright, I know what you want. The vibe, it's gonna be lit tonight. Tell you never meant. No sé, algo. Ya estamos en el avión. No sé si se escucha porque hay mucho ruido, pero ya nos vamos a ir en unos minutos. ¿Sabían que es nuestro primer viaje en avión juntas? ¿Cierto? ¿Cierto? Y así, entonces a ver qué tal. Y nos va. Yes. Estamos ahorita ya en el avión y yo estoy muy contenta porque hace mucho no me subí a un avión. Yo también, porque es la primera vez que viajamos juntas en avión. Así también, obvio. Y pues ahorita nos vemos. Chao. Moves how hypnotic. Tell you never meant to. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Tell you never meant. Hypnotize for another one. It's alright, I know what you want. The vibe, it's gonna be lit tonight. ¿Dónde estamos ya? Chetumal, llegamos ya por fin, después de mucho tiempo, como 1 hora y media, creo. Llegamos a nuestro destino. Ya llegamos a Chetumal, ya vamos para el hotel y ya ahorita vamos a ir ¿a dónde? A la laguna. Ajá. ¿Y qué más? Y vamos a ir a hacer muchas cosillas, pues ya les vamos a ir enseñando. Ya llegamos al hotel, nada más venimos a que nos dieran a hacer check-in y ya nos fuimos a cambiar a las habitaciones y ya ahorita vamos a ir a Bacalar. Y ya ahorita les grabamos tantito. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe. Ya llegamos a donde vamos a hacer el tour, creemos, para ir a visitar los cenotes de la laguna, que esta es la laguna de Bacalar, que sí. Les voy a enseñar un poquito para que vean, porque no se ve mucho aquí, ahorita que llegamos se las enseño más, pero se ve súper azul. Hay muchos colores en la laguna por los cenotes, porque hay muchos cenotes y unos son más profundos que otros, entonces hay diferentes tipos de tonalidades por eso en la laguna y así. Entonces ahorita vamos a ver si hacemos aquí el tour y ya les mostramos los cenotes y todo. Miren, no se alcanza a ver mucho, pero sí se distinguen los colores diferentes que hay. Como ahí se ve más clarito. ¡Ay, perritos!
Bueno, sigamos siendo el mar. No es mar, no, es laguna. No, es laguna. Y bueno, Mar también pueden llevar una neverita en la embarcación. Y así, entonces ahorita vamos a ir para allá Y nos vamos vamos a subir en y nos la- vamos a meter a la laguna. Vamos a broncearnos un rato. mira, aquí dejo mi Aquí pues ya estamos en la laguna. Ahí está Andrea, say hi. Y miren, está bien bonito el azul de la laguna. Sí se ve bien azul. Bueno, ahorita vamos a ir a ver los cenotes que les dije. Y ahí van a ver el cambio de tonalidad de lo que acabamos de ver. Por ejemplo, aquí ya está cambiando el color del agua. Y allá ya está más oscuro. Y así como que en cada lugar cambia mucho la tonalidad por la profundidad del agua. Porque eso es lo que le da el color más oscuro o más clarito. De hecho, es la laguna de 7 colores. Esos son los papás de Diana. Sencillito. Y pues eso, cuando llegamos al cenote más grande, que es el de 100 metros así, ahí les voy a contar una cosa triste que me pasó. Hace como 3 años, 3, ¿no? 3. Como 3 años. Y así, pues es que de verdad este lugar está muy bonito. Y pues bueno, ahorita les enseñamos los cenotes, porque de verdad son lugares cool. Y pues si algún día vienen, pues para que sepan más o menos. Este es el cenote más profundo de aquí de la laguna. Tiene 180 metros de profundidad. Aquí una vez tiré mi teléfono y entonces pues ya está ahí en el fondo, en algún lado. Ya está bien. Podría ser que tengan menos. Nos dice el guía que muy pocas personas vienen aquí a intentar explorarlo o a bucear aquí porque pues contando que tiene una profundidad muy profunda, pues valga la redundancia, pues no muchas personas se atreven a venir aquí a explorar. Por ahí ya se puede ver un poco el cambio de tonalidades ahorita que estamos dando la vuelta por acá, y ahorita van a ver más el cambio cuando vayamos por allá. Entonces chéquense, ahí se puede notar más la tonalidad, cómo cambia, como más oscuro y allá más clarito. Y pues esa es la belleza de este lugar, que tiene tantos colores que puedes notarlos a simple vista, o algunos no tanto, pero la mayoría sí. Entonces pues aquí está un poco de cómo cambia. Ahorita vamos a ir por allá y vean cómo cambia drásticamente la tonalidad. Acá está. Se ve precioso. Ahí se ve más precioso. Everybody slow down, everybody slow down. Everybody be on the low down. And it's cool if you wanna be a student, I no doubt. Remember that night at your old house, remember that time that you broke down. Seeing that you're happy cause you dropped that chain, knowing that I'm the one to hold down. Champagne, so put your clothes out. Champagne, get your car, got the girls off. And I make it pile soda. Then make it, then doze off. I'm still a kid and I'm still in your time, but I still feel your heart. So I'm asking, could you just be real? Don't be scared to feel this. We can make the world go still. Could you let me feel this? You can't risk it lonely, I'm right here, right? I can make you lonely disappear, right? Could you just be real? Could you
Ah, sí, palos. Perdón, es que No está poniendo atención esa niña, porque ¿eh? era un árbol de donde sacaban la tinta para pintar la ropa. Porque en Europa, ¿no? Era más que el oro eso. Ajá, era más que el oro porque no habían inventado la tinta, entonces venían y querían robar eso para poder pintar la ropa. Pero los nativos de aquí echaban palos y piedras a la laguna para que no pudieran pasar y chocaran. Porque se robaban también a las mujeres. Ah, sí, se llevaban a las mujeres. Entonces ahorita vamos a ir para allá a nadar un rato y a exfoliarnos. Andrea, ¿te vas a exfoliar? No sé. Yo sí, aunque huela muy asqueroso, quita muy bien las imperfecciones que tengo muchas. Di a ti, no digas adiós. Sí, hasta luego. Ahorita no. Chécate, está claritis el agua, qué onda, parece una alberca, se ve precioso, me encanta. Está increíble el color, o sea, está clarísimo, clarísimo. No lo puedo creer. Está muy bonito, ¿no? Ya me cambió, ahorita, ¿no? Sí, ya cambiaste. No, me tengo que quitar. Ya se va a quitar la ropa, Andrea. Bueno, y más bien ya nos bajamos aquí en la laguna. En la alberca. Vamos a ir a exfoliarnos ahorita. Es que miren el color del agua, Está súper clarita. Aparte, pues vean a dónde nos llega, entonces... Ay, no sé, está increíble, la verdad, se ve... Miren esta nube. Y el cielo. Sí, el cielo se ve muy azul. Y ahí hay un arcoíris que no creo que se alcance a No creo que se distinguir, vea. pero por ahí está y se ve súper precioso. Voy a ver si puedo hacer zoom. Imagínense una foto ahí. No creo que se llegue a distinguir, pero por ahí está. Ojalá sí se vea. Y bueno, pues ya ahorita vamos a nadar un ratito, vamos a grabar también. Pues en lo que estamos aquí y también nos vamos a ir a exfoliar. Entonces, pues sí, ahorita huele feo la exfoliación. Yo pues no sé si quiero, pero bueno. Ahorita que la abuela no creo que quiera, pero es bueno, esa cosa es buena. Ahorita grabamos. Ain't nobody home now. Ain't nobody home now. Everybody be on a nightlife club and I exit the club, so they putting on a show now, no doubt. I ain't tryna move like a dummy. I'm tryna move real so you trust me. I'm tryna show you that other people try, but it's better when you touch me. Champagne, took all your clothes off. Champagne and I'm missing on my phone calls. Someone in your bed like, be like, fucking do a slow jam. I'm rocking your phone now. I'm still a kid and I'm still ain't your time, but I still feel your heart. So I'm asking, could you just be real? Don't be scared to feel this. We can make the world go still. Could you let me feel this? You can't risk it on me, I'm right here, right? I can make your lonely disappear, right? Could you just be real? Could you just be real? Se subió, se tomó una foto y la subieron y la comieron en las redes sociales. Que cómo es posible que como mexicana vengas. Y mira, ahí están los letreros. Están los letreros, pero la gente aún así se sube, los pisa, los agarra. Exactamente. Sí, por eso nosotros lo que hacemos es de lejitos. Sí, no, pues hay que respetar porque es
Eso que está ahí, Eso es nuestra raíz. esos como tronquitos que se ven por ahí, son estromatolitos. Son de los primeros seres vivos que hubieron. Claro. Se llaman estromatolitos. Es el primer ser vivo que hubo en la Tierra que se supone que se sabe. Y aquí hay, solo hay en 2 lugares de México, me parece que entendí bien. Y pues aquí hay en Bacalar y no me acuerdo en qué otro lado, pero lo que pasa es que están acabando aquí con ellos porque las personas no entienden la importancia de este ser vivo y como que no les interesa y le hacen como que hacen cualquier cosa con él y no llegan a entender lo importante que son estos seres para la tierra. Y entonces es triste un poco. Diles qué hacen. Pues se suben a tomarse fotos. No, diles que, o sea que, ¿por qué son? Sí, son muy importantes. Son muy importantes porque ayudan a filtrar la contaminación que hay en el agua. Es como un filtro natural. Ajá, ¿no? Exacto. Si tú tiras coca, si tú tiras cualquier aceite o lo que tengas en el cuerpo, pues ellos ayudan a que se filtre, se va la coca, el aceite, el bloqueador, todos los contaminantes. Ayuda a que se filtre. Entonces, pues sí está feo que la gente no entienda la importancia de eso. Y a veces hasta uno mismo dice, ay no, pues, ¿qué pasó? Sí, es que parecen piedras y lo que dice ahorita el muchacho que está guiándonos, que entre más filtren, más crecen. Entonces parecen piedras y la gente no lo respeta. Así es. Pero pues bueno, ya estamos terminando el tour. Vamos a ver si hacemos kayak ahorita que lleguemos a por allá, por donde empezamos el tour. Pues sí. Ya no fuimos a los kayaks porque la verdad es que ya tenemos mucha hambre. Y ahorita vamos a ir a comer. Y ya, estuvo la verdad muy padre, el agua se ve súper clarita y aparte está súper tranquilita y luego como es agua dulce se siente así como bien ligera y todo. Entonces está muy padre, la verdad, si tienen la oportunidad de venir a Bacalar. Y está tranquilo y todo eso. Entonces vengan antes de que se llene de gente, sí, como gente. Todos los lados. Sí. Say hi. Estamos aquí esperando nuestra comida, pero esto es un lugarcito del restaurante y se ve bien bonito, ¿no? Sí, mira, enseña el agua. El agua se ve toda cristalina. Mande. No pongas tan lejos la cámara, y ya, creo que ya llegó nuestra comida, entonces vamos a ir a comer ya. Vamos a probarlo. ¿Qué tal está el tuyo? ¿No lo has probado? Caliente. Voy a probar el mío. Miren, voy a probar un camaroncito. Rico. Amo el camarón, amigos. Bueno, ahorita que terminemos de comer, a ver qué más hacemos, ¿no? That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light in me,
that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try. And all I really know is you're where I wanna go. The part of me that's you will never die.